والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Rukun iman yang keempat, percaya pada sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam dengan tafsil, yaitu 25 yang di bawah ini, yaitu yang tersebut di dalam Quran. Adapun lain-lainnya maka kata setengah ulama, yaitu sebilangan huruf Muhammad dengan jumlatul kubra adanya. Alhamdulillah kita masih lagi mempelajari rukun iman yang keempat. Kita mempelajari tentang para rasul, orang-orang yang mulia, orang-orang yang dipilih Allah Subhanahu wa taala, dilajari oleh Allah, diutus kepada manusia untuk membimbing melajari manusia. Jadi merekalah ikutan-ikutan kita, merekalah pemimpin-pemimpin kita. Yang pertama daripada seluruh nabi-nabi adalah Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam dimuliakan oleh Allah. Berarti tak umpat-umpat juga kita anak cucu sidin mulia. Jadi alhamdulillah kita ini dimuliakan oleh Allah. Di mana bukti kemuliaannya? Salah satunya malaikat-malaikat disuruh sujud lawan Nabi Adam. Jadi itulah kemuliaannya, disuruh menghormati, sujud ihtiram, sujud penghormatan. Lalu kita tak umpat juga ujar Allah bersumpah Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wattin, demi buah tin, wazaitun, demi buah zaitun, waturi sinin, demi gunung Tursina, wahadzal baladil amin, demi negeri yang aman ini, yaitu Mekah. Dan Allah bersumpah dengan berapa buting sumpah, demi buah tin, demi buah zaitun, demi gunung Tursina, demi kota Mekah, 4 buting. Nah, panang hendak dipadahkan Allah dengan sumpah itu, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sungguh telah kami ciptakan manusia di dalam sebaik-baik penciptaan. Jadi kayak apa gerang nang sebaik-baik makhluk diciptakan Allah, kita nitipang kayak itu tak. Jadi nang mana nang sebaik-baik penciptaan nang paling hebat, paling unik, paling top, paling mantap, kita nitipang. Lihat deh hasa orang muha toh dicaramen. Inilah nang laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, diciptakan sebaik-baik kejadian. Malaikat saja kalah tadi itu disuruh hormat. Tetapi bahayanya karena apabila kita kada taat lawan Allah, kita maksiat, apalagi naudzubillah kafir kepada Allah, summa radadnahu asfala safilin, maka kembalikan kepada serendah-rendah derajat, yaitu masuk neraka. Bilanya sudah masuk neraka dirubah Allah, kada ada lagi nang rupa kayak kita ini. Barataan kayak sejahat-jahat binatang. Ada nang kaya babi, tapi babi nang paling jahat. Ada nang kaya warik, warik nang paling jahat. Ada nang kaya anjing, anjing nang paling seram, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi nang ada jaga jangan sampai dirubah Allah rupa kita menjadi kaya binatang nang jahat. Tetapi bahkan jakanya kawat dibagusi aja lagi. Caranya kayak apa? Illal ladzina amanu wa amilus solihat. 2 buting itu aja, jaga iman ditambah amal saleh. Illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Maka pahalanya terus menerus, balasannya terus menerus di dalam surga. Ujar Nabi kita, diciptakan oleh Allah Nabi Adam tingginya 60 hasta, lebarnya 7 hasta. Tingginya 60 hasta, lebarnya 7 hasta. Nah, panang terbayang, bayangkan dulu. Ulun membayangkan pertama kita sebujurnya lah nang sahasta itu kalau ukuran wajah ini sahasta juga lah, itu mulai hujung jari nih sampai siku itu sahasta. Itu normalnya itu sekitar 48 cm sahasta. Cuma supaya nyaman kita menghitung, kita genapakan aja sudah 50 cm.
Jadi sahasta itu kita anggap setengah meter. Jadi berarti 60 hasta berarti 30 meter. Penting Allah telah. Itu lebar itu artinya dada Nabi Adam dah. Itu 7 hasta berarti 3,5 meter. Kalau kita bayangkan sabujurannya tingginya 30, lebarnya cuma 3,5. Itu kenapa nah? Sabujurannya itu langsing, kurus, halus. Kadang lebar itu model kalau ukuran kita cuma supaya kita tahu itulah nang ideal, itulah nang seimbang untuk ukuran di surga. Jadi perbandingannya tuh itu 3,5 kali 30. Jadi mungkin kalau di dunia ini nang wahin itu bubuhan model-model nang masih memerahkan pakaian tuh orangnya tingginya 170, 180, beratnya cuma 45, 50 kilo. Itu kayak itu bang tuh koros-koros model kayak itu tuh. Itu jadi modelnya kayak model apa namanya model juga lah nang di atas catwalk nang memakai pragawati. Nah ya itu kayak pragawati. Nah kayak itu kayak natupian. Jadi ayuhan nang lamak-lamak nang rendah-rendah. Wah ini kata bapak biar aja kayak wah ini kayak tiwadak tahantak jadi orang. Iya ayuhan tuh kayaknya di surga aku kayak pragawati. Tinggi-tinggi tapi langsing. Jadi tingginya tadi berapa? Tingginya 30 meter, lebarnya cuma 3,5 meter. Jadi boleh kayak amun di dunia mungkin asa kakurusan. Pina kurusnya kayak itu aja. Cuma kayak itulah yang bagus di surga. Jadi kita sulit membayangkan cuma kayak itulah. Dan awak-awak kita kayaknya 3,5 itu antara tiang-tiangnya 4 meter. Nah jadi halus, benar halus saja. Tapi tingginya 30, masalahnya kayak itu. Tingginya kurang lebih nyior 30 meter tuh kayak nyior nang tinggi tuh 30 meter kan bayangkan aja kayak itu. Napa aja maka gonal-gonal kayak itu? Inya di surga tuh buahnya gonal-gonal. Jadi sapala aman kita nang halus-halus anggurnya misalnya kok kayak semangka. Ada habis manggugut anggur sabigi aja ada habis. Tapi ini gonal sapala aja deh makanannya gonal-gonal gitu. Cuma nang dijaga tadi diharap sebuting ya supaya kayak apa caranya kita ini tak masuk ke dalam surga ya Allah amun ada masuk surga sakit beneran. Nang paling utama pulang supaya kita ke surga adalah diantaranya ini banyak pun perkara-perkara nang kita jaga nih. Cuma salah satu pelajaran nang sudah kita pelajari yaitu ingatakan penyebab dikeluarkannya Nabi Adam dan Hawa dari surga yaitu memakan makanan nang dilarang. Jadi sederhananya nang diantara nang penting kita ingatakan hati-hati bemakan-makan. Jangan sampai kita salah makan nang dilarang oleh Allah, nang diharamkan oleh Allah, lalu kita katuju memakan, lalu menyebabkan kadakawa ke surga. Nyat teorinya sederhana aja, orang di surga memakan nang dilarang Allah dikeluarkan. Amun nang belum ke surga bang memakan nang dilarang Allah ada harapan kalau dimasukkan ke surga. Nah kayak itu mesti dikeluarkan dari dunia kada mau ke surga ke neraka cagarnya. Itu nang kulullah min nabata min haram fannaru aulabi. Setiap makanan, setiap daging nang tumbuh daripada nang haram maka neraka lah nang akan memakan daging itu. Jadi di sini nang kita hati-hati benar, jangan sampai tak makan nang haram asal makanan nyaman, asal mewah, asal banyak barang aja kada peduli subhat haram jangan. Jadi makanya jolon orang bahari bibinian bahari itu mudahan bibinian di sini kayak tujuan pasannya lawan laki ingatakan nenek bahari kisahnya kayak itu bibinian bahari bila laki hendak tulak bagawe itu bapasan nah papasannya lawan laki abahnya kami abahnya tahan aja lapar kami biasa aja sudah puasa tetapi kami kada tahan amun dibuat ke dalam api neraka. Nah itu pasannya kayak itu aja. Kami lapar sanggup, kami puasa biasa, tapi amun anggaran dibuatkan neraka kami indah, kami kada tahan. Api dunia aja kami kada tahan. Maksudnya pasang lawan laki jangan dibawakan kami makanan yang haram. Amun kada ada bapak kuleh biar aja tangan kosong kada bapak dah aja aku sudah bercari kemana-mana tapi kada bapak kuleh minta maaf kada bapak kita puasaan atau amnya kada tahan puasa kita minum banyu putih aja kada bapak kami tahan aja kami kada sarik kami kada amuk nyemnya salah di binian juga kadang-kadang pulang tah pokoknya harus membawa bilanya kada dapat awas
guring di luar karena kawan guring di kamar. Atau pahaya naik ku pancing lawang di pala lalu nang laki asal anu barang aja mencopet kah mamutek sumangka urang kah. Asal ada nang dibawa hanyar disayangi oleh nang bini, bilanya pindah banyak bawaan makin sayang, bilanya sedikit merangot. Kada parduli halal haram. Nah itu jadi ada juga pengaruh nang dini entah. Jadi disinilah penting nang dini ini sebagai pendukung supaya masuk ke rumah itu makanan nang halal. Bilanya sudah halal nyaman. Man akalal halal ataat jawariho. Ujar ulama, barang siapa makan nang halal maka taatlah anggota badannya sya'am abad. Dikehendaki atau kada dikehendaki rajin aja beribadat sarumahan rajin. Kenapa maka kayak itu? Karena makanan di rumah itu halal. Nah, tetapi kebalikannya, waman akalal haram asad jawarihu sya'am aba. Barang siapa makanannya haram maka maksiat aja kecenderungannya hingga hendak maksiat sarumahan macam-macam ada nang maksiat ini maksiat itu. Napa maka kayak itu? Beribadat pina kada ada nang rajinnya. Jawabannya makanan sekalinya haram. Nah kayak itulah kisah Nabi Adam tadi telah alaihi salam sebagai manusia pertama, manusia mulia. Dan cuma ketika Nabi Adam berada di padang Arafah bertemu sudah dengan istri beliau Siti Hawa. Nah kita kan sudah kan kisahnya nah, sudah dikisahkan diturunkan dari langit dari surga. Itu pernah dikeluarkan oleh Allah zuriat beliau berataan, tetapi dalam bentuk halus-halus kayak pasir. Nah kayak itu aja. Jadi saling banyakan di padang Arafah itu hibak zuriat Nabi Adam tapi halus-halus. Sabaratan sampai hari kiamat. Biasa dikeluarkan Allah. Jadi nang pertama dahulu ternyata zuriat Nabi Adam itu kena bagi dua, ada nang beriman, ada nang kafir. Entah itu. Lalu dipadahkan Allah haula'i ilal jannah wala ubali wa haula'i ilan nar wala ubali. Ujar Allah ini calon-calon penghuni surga, nang ini calon-calon penghuni neraka. Kemudian pulang dilihat oleh Nabi Adam, ternyata kada sama, rupanya kada sama, ada nang bagus, ada nang kada bagus. Ada nang sehat, ada nang berpenyakit. Ada nang sugih, ada nang susah. Ada nang bungul, ada nang pintar. Macam-macam. Jadi ujar Nabi Adam, kenapa maka kayak ini ya Allah? Kenapa maka kada pian sama akan aja anak cucu ulun nih berataan? Kenapa harus balayan lain? Nah, napa jawaban Allah ini yang penting kita dengarkan. Ujar Allah, karena aku hendak supaya bubuhan nikam ini bersyukur. Nah ini alasan Allah Ta'ala maulah balayan lain supaya ada di antara kita ini nang bersyukur. Jadi maksudnya apa? Maksudnya walau kayaknya kita ada kekurangan dari satu pihak, tetapi pasti kita ada diberi kelebihan di satu pihak nang lain. Lah napa aja contoh misalnya tadi kita rupa kada kaya orang, misalnya tak bagus orang, tapi karena diberi Allah kelebihan di sini, rajaki pinata nyaman. Ada nang ini misalnya rupa bagus, tetapi napakah lagi nang kurang ada cacat di awaknya dan seterusnya soalnya nang ini rezekinya banyak tapi penyakit pinata banyak juga dan seterusnya. Pokoknya ada aja kelebihan, ada kekurangan. Pelajarannya supaya kita perhatikan kelebihan kita, syukuri kelebihan kita itu. Nah, jangan melihat kekurangan kita lalu kita sedih. Kayak itu nang pentingnya ta. Jadi apakah? Wah aku rupa kada bagus, kada usah dipandang lagi itu. Tapi aku diberi Allah suara bagus. Alhamdulillah syukuri suara nang bagus. Atau aku diberi Allah Taala sifat hati nang pemurah misalnya, syukuri itu. Kenapa di manakah tadi ta? Cuma sebagai contoh nang nyata-nyata kita. Barataan kita diberi Allah iman. Ini satu nikmat nang besar. Kita dijadikan Allah sebagai orang Islam. Itu nikmat, syukuri. Kita dijadikan Allah sebagai umat Rasulullah, syukuri. Kita diberi Allah Ta'ala sebagai ahlu sunnah wal jamaah, syukuri. Kita diberi taufik hidayah, rajin menuntut ilmu, syukuri. Dan walau kita ada kekurangan-kekurangan sudah jangan diperdulikan. Jadi Allah menghendaki bukan supaya kita memandang bala lalu kita sedih, tetapi pandang nikmat supaya kita syukur. Kan jadi berataan itu walau balain lain seharusnya syukur. Kan comanya kada berataan syukur, makanya tadi ada nang syukur karena surga, nang kufur karena neraka.
Jadi tinggal kita aja lagi supaya termasuk nang syukur ini karena ditambah-tambah Allah Ta'ala aja nikmat tadi rupa kada bagus, tapi kita syukuri nikmat di lain kayaknya sudah ke surga bagus saja rupa kita tak. Dan kita misalnya banyak penyakit, tapi kita ada kelebihan di lain, apa kita syukuri kelebihan, insya Allah sudah di surga kadangnya ada penyakit lagi bang, ditambah-tambah Allah aja nikmat itu. Jadi yang penting satu kata tadi, hidup kita adalah untuk bersyukur. Nah kayak gitu. Ada orang di neraka, kisah kainaknya lah, orang di neraka kekal selama-lamanya. Lalu dipandiri Allah nang di neraka nang kekal, nya sudah diponis kekal di neraka. Ujar Allah, jakanya ikam nih beisian dunia saisinya. Seorangan nih beisian dunia saisinya nih milik kita seorangan. Tetapi saat ini ikam berada di dalam neraka kainnya. Lalu boleh ditabus ikam keluar dari neraka, kada masuk surga, kada cuma kawa keluar dari neraka. Cuma syaratnya tadi milik ikam dunia saisinya itu harus diserahkan. Ikam jurunga kadakah? Kaita beisian dunia saisinya tapi seorang dalam neraka, atau kada ada beisian apa-apa lagi ditabus kawa keluar daripada neraka. Jawaban orang itu nyata benar, ulun tabusakan siapa pun merasakan kesakitan di dalam neraka. Nah itu jadi kayak itulah perasaan orang di dalam neraka. Seandainya orang di neraka atau beisian dunia seisinya niscaya diserahkannya seluruhnya, asal inya kawa keluar daripada neraka, itu siap untuk menebus dirinya dikeluarkan daripada api neraka. Lalu napa ujar Allah? Bahari ujar Allah, aku sebenarnya meminta kada seberat itu, kada nang seberat dunia seisinya tadi tah. Aku meminta demikian ringannya ujar Allah supaya ikam kada masuk neraka, supaya ikam kada kekal di dalam neraka. Ternyata ikam malah kada hakon menebusakan. Jadi ujar orang itu napa gerang ya Allah asa kada biasa pian meminta napa apa bahari. Ujar Allah, sewaktu ikam dikeluarkan daripada tulang belakang Nabi Adam di padang Arafah tadi, aku meminta satu aja, bahwasanya ikam mengakui aku sebagai Tuhan dan jangan menyekutukan aku dengan siapapun. Ternyata ikam kada sanggup, ternyata ikam malah menyekutukan aku dengan nang lain, malah ikam kada mentauhidkan akan aku. Inilah nang ikam rasakan. Nah, jadi itu nang di dalam Al-Quran ketika disebutkan oleh Allah Ta'ala nang itu nang alastu birabbikum qalu bala, itu barataan ditakoni Allah Ta'ala tadi. Jadi ini kita barataan ini pernah tadi sudah mengalami, cuma kita kada ingat. Ketika kita kada ingat bukan berarti kada ada lah. Kalau aku kada ingat itu aja, ini kita nih di dalam parut aja kada ingat. Siapa nang ingat waktu dalam parut? Pian waktu keluar dalam parut, pemulaan keluar menangis kada? Nangis ya ingat tapi nah. Kada ingat kita antah menangis atau kada, cuma kira-kira aja kira-kira menangis karena barataan orang menangis ya Allah. Kenapa maka menangis? Ya, nah itu macam-macam jawabannya Pak. Ada nama halabio. Jadi dikeluarkan tadi oleh Allah. Lalu diantaranya wa asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna. Jadi dipadahkan tadi itu intisarinya tadi kayak itu, ikam supaya mengakui aku Tuhan satu-satunya, kada boleh kena menyembah nang lain, kada boleh menyekutukan Allah, kada boleh syirik. Dan supaya bertauhid, barataan akur inggi siap. Dan kayak itu. Tetapi ternyata kebanyakan manusia menyekutukan Allah. Nah, jadi pelajarannya apa yang penting nih? Pelajaran yang penting supaya kita jaga tauhid. Jangan sampai kita termasuk orang yang menyekutukan Allah. Jangan sampai kita termasuk orang yang syirik. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni orang yang menyekutukan akan Dia, tetapi Allah akan mengampuni apapun dosa selain daripada syirik bagi siapa yang dikehendakinya. Jadi artinya dosa yang lain seapa kebanyaknya dosa itu ada harapan genal diampuni oleh Allah selama kita jaga jangan sampai menyekutukan Allah, jangan sampai kita berbuat syirik. Nang kayak apa garang nangaran syirik tadi tah, yaitu menganggap ada nang lain pada Allah sebagai Tuhan juga.
Jadi Tuhan itu satu-satunya Allah, itulah arti la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Artinya Bang, bila lain pada Allah napa? Bila lain pada Allah hamba, bila lain pada Allah makhluk, bila lain pada Allah kadakawan apa-apa. Itu secara hakikat. Walaupun secara syariat kayaknya kita memang Allah baulah sabab dan mesti kita jalani sabab. Tetapi tetap ini lain Tuhan kayak itu. Kan di sini kesulitannya kayaknya tuh. Inya ada juga pulang nang sabab kada dipandang sama sekali, lalu kada hakon inya tuh lain Tuhan, kada kawan apa-apa juga, lalu tinggal salah. Kan dianggap memberi bakas pulang ini sakti kawan apa-apa dan kudrat kayak Tuhan juga, salah juga pulang. Jadi nang bujur napa dijalani syariat ini, sabab ini dijalani tetapi kada diyakini sebagai Tuhan. Ini suruhan Allah bener aja, nang menghasilkan Allah Ta'ala juga. Contohnya kayak itu misalnya orang garing, lalu orang garing disuruh bawa obat. Ujarnya ini karenanya sudah belajar sifat 20, obat tuh kada mawarasi juga, nang mawarasi Allah, aku kada hendak makan obat. Nah, tak salah karena itu bujur tauhidnya tapi kada bersyariat. Nah, itu tak salah. Ada juga nang tabalik pulang, pokoknya obat tupang nang mawarasi. Karena obat ini ya Tuhan juga. Nah, itu tak salah juga pulang, itu nang syirik tadi tah. Jadi nang bujur kayak apa kita gabung kan? Obat dimakan tetapi kita yakin nang menyembuhkan Allah. Kan kata itu tak, nasi dimakan tapi nang menganyangakan Allah, dan seterusnya tuh luas benar pembicaraan. Tetap datang ke majelis taklim, tetap menuntut ilmu, tetap mengaji tapi nang memberi ilmu Allah. Itu bagian daripada syariat juga. Dan bahkan kada apa-apa karena kita bertawasul, kita memohon lawan Rasulullah, lawan wali-wali Allah, tapi tetap nang memberi Allah. Karena apa ini sekadar syariat mereka berparak lawan orang nang dikasih Allah supaya kita disayangi Allah juga. Nang kita harapkan dari Allah. Jangan sampai menganggap ini Tuhan juga, ini berisian kudrat juga, ini memberi bakas juga. Di situ nang membedakan kada tah. Kan menolak sama sekali. Jangan juga karena itu memang diulah Allah harus dimanfaatkan. Obat tadi dimanfaatkan. Dan mudah ibadah dimanfaatkan, ulama-ulama diparaki, wali-wali diparaki. Nah itu memanfaatkan ulahan Allah ngarannya. Itu kada apa-apa, itu disuruh. Sabab ngarannya, sabab. Tetapi keyakinan Allah nang menghasilkan, Allah nang satu-satunya Tuhan. Ini nang bujur. Jadi kadang-kadang di sini kesalahannya ada. Nang tak salah tadi. Jadi contoh agama-agama nang lain, nang menganggap nabinya ya Tuhan, ada nang dianggap anak Tuhan, mamanya dianggap bininya Tuhan. Atau apa-apa tadi nang disembah ada benda-benda nang di alam semesta karena ini bagian daripada Tuhan juga, Tuhan apa ngarannya. Itu nang ngaran menyekutukan Allah tadi, itu nang kada boleh. Jadi sabuting tadi kita nang penting pulang napa dijaga tauhid. Jangan sampai kita termasuk ke dalam syirik. Insya Allah bila kita tetap bertauhid, maka selamatlah kita daripada kekal di dalam api neraka. Bahkan ada harapan selamat dari api neraka sama sekali. Jadi seandainya masuk neraka juga tak, orang nang bertauhid niscaya kada kekal di dalam neraka. Dia akan dikeluarkan dari dalam neraka. Bahkan ada kemungkinan besar orang nang bertauhid itu akan selamat daripada api neraka karena iknya akan mendapat syafaat. Ada aja kisahnya lah Nabi Adam tadi melihat di antara zuriat sidin nang halus tadi tuh ada nang tarang, jadinya ada nang pina bercahaya, ada nang kadap, ada nang nyarak, ada nang kirep, ada sabuting nang pina tarang pada nang lain di salah-salah nang banyak nih bercahaya juga, cuma nang saya tarang. Lalu Nabi Adam bertakun, ya Allah ini siapa? Ujar Allah Ta'ala, itu hambaku ngarannya Nabi Daud alaihissalam. Nah kayak itu kisahnya tuh. Itu aja Nabi Adam itu melihat itu ada tulisannya umurnya tuh kelihatan di situ, ini umurnya sekian, ini umurnya. Jadi Nabi Adam tuh tahu umurnya nih, melihat gitu. Cuma paling-paling ada nang diingatakan sidin, ada nang kada. Bahkan sidin melihat gambar diri sidin saurang itu berumur 1000 tahun. Jadi ada gambar sidin saurang, aku saurang berumur 1000 tahun. Lalu dilihat sidin tadi nang tarang tadi Nabi Daud alaihissalam, ternyata umurnya cuma 40 tahun. Nabi Daud. Jadi Nabi Daud umurnya cuma 40 tahun. Kasihan ini tarang bener, tapi umurnya cuma 40 tahun. Ya Allah,
tambah yakan bang umurnya kasihan ini nak anuman cucu ulun ya 40 tahun nanti. Ujar Allah itu sudah ketentuan kok, aku aja kalau pian menambah yakan. Ujar Allah aku naik menambah yakan, cuma umur ikam dipotong. Nah kayak itu. Ujar Nabi Adam, ayo hak. Berapa ikam hendak kembali ambil 40 tahun biasanya. Jadi nyatakanlah berarti umur ikam dikurangi 40, cagar 1000, karena umur ikam cuma 960. Aku ajar Nabi Adam. Lalu ditulis, diulah surat perjanjian, tanda tangan Nabi Adam. Nah, jadi surat perjanjian. Walhasil lawas nih zaman Nabi Adam nih ya kalau lah. Sampai akhirnya ketika Nabi Adam berusia 960 tahun. Jadi sekian ratus tahun kemudian lawas. Tiba-tiba aja datang Israel. Ada apa wahai Israel? Ujar Nabi Adam. Ujar Israel, sekarang tibalah waktunya engkau untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Tunggu, ujar Nabi Adam. Kalakasan ikam datang. Aku masih 40 tahun lagi nyarmate. Umurku 1000 tahun. Sekarang baru 960. Ujar Israel, bahari ikam bariakan sudah lawan Nabi Daud 40-nya. Ada dak ya Nabi Adam. Nah, aku kan ingat kan biasa beriakan. Pokoknya aku hendak mati. Aku hendak 40 tahun lagi. Nah, melapor Israel lawan Allah Ta'ala, ya Allah, nya kada hakun mati, ujarnya masih 40 lagi, padahal sudahnya kada masih, kada diakunya, ujarnya kada ada. Ujar Allah Ta'ala nih ambil nah surat perjanjiannya. Nah, ibunya sudah diungkayakan hanya remaliat. Nah, ini bang nih tanda tangan ikam kalau ini cap jempol ikam kalau nah bematrai ya bahasa kita wayang kayak itu. Hanya mengaku ihlah jar Nabi Adam bukan diingat lagi. Nah, di sini sampai di sini dulu satu pelajaran dah. Itu di situ disyariatkan oleh Allah bahwa segala sesuatu perjanjian, utang piutang, macam-macam itu bagus bacatat. Inya manusia itu sebagaimana Nabi Adam pengalumpanan, manusia pengalumpanan. Nah, kedua, bilanya kelumpanan tuh inya langsung kada percaya, langsung menolak, inya nambian kadada, aku kadada aja yakin kadada, padahal saya tahu ada. Cuma manusianya cenderung kayak itu, ada nyata benar kadada aja. Padahal saya ingat aku kadada, boleh jadi pang ada aku lupa, jarang maka hakon bepandir kayak itu manusia. Hingga di karasean seorang aja yakin sumpah nyata kadada. Kan hutang kayak itu juga tadi tuh atau berjanji apa kayaknya berjanji kan lawan anak buah kayaknya bila ranking satu mama norakan satu tidak aja menyanok ada udah berjanji-janji aja siapa ada kada mengaku. Jadi itu tadi ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Nah kayak itu tuh di dalam Al-Qur'an Pak. Jadi segala sesuatu jadi kayak Najupian menyatakannya pelajaran nah pilihnya laki berjanji. Ambil kertas, tulis ngarannya tanda tangan kayak itu. Kalau perlu saksinya mintuha. Nah, biasakan gitu itu pelajarannya mulai zaman Nabi Adam sudah ada, Pak. Jadi karena memang sifat manusia lalu ujar Nabi sebagaimana Nabi Adam itu pelupa, maka anak cucunya pelupa. Sebagaimana Nabi Adam ingkar tadi kepada janjinya, kada ingat lagi mengaku kada ada, maka kayaknya anak cucunya kayak itu juga. Oleh karena itu solusinya adalah biasakan apa-apa bercatat. Biasakan apa-apa ada hitam putihnya, ada perjanjiannya. Dan itu satu pelajaran bagus. Nah, tapi ketika sudah mengaku tadi Nabi Adam Allah dengan kasih sayangnya di sini Allah tuh Maha Pemurah, Maha kasih sayang. Ujar Allah Ta'ala, wahai Adam, itu nah hambaku nang bangaran Daud, aku tambah yakan pulang dari aku seorang 20 tahun, inya kena akan berumur 100 tahun. Nah, jadi Nabi Adam umurnya asli 40. Ditambah yakan Nabi Adam 40, 80. Beri bonus oleh Allah 20 jadinya 100. Dan ampuni kam nang 40 kubulikakan pulang. Ujar Allah Ta'ala jadi ikam tetap berumur 1000 tahun. Kasih sayangnya Allah kayak itu. Kan kayak itu juga artinya kada apa-apa kita kadang-kadang umurnya sudah sekian minta lawan Allah panjangi ditambahi Allah pulang. Allah Maha kasih sayang. La yarudul qada illa doa.
tidak bisa merubah tulisan kecuali doa. Bisa aja jadi ketika kita berdoa, ya Allah ulun minta panjang umur karena ulun merasa masih belum siap lagi untuk mati, ulun hendak menambah sangu lagi, bisa aja Allah memerintah, wahai malaikat nang menjaga lauhul mahfuz, itu tulisannya mati 2019, ganti satunya lawan angka 2 jadi 2029, mararan 10 tahun kita bertambah. Apa salahnya kita minta lawan Allah? Ya kalau Allah Ta'ala bisa, itu nang di dalam Al-Quran, yamqullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Allah bisa menghapus apa nang sudah ditulisnya, bisa juga ditatapakannya sapan jadi, karena miliknya lah itu lauhul mahfuz. Tasarahinya aja hendak tambahi, tapi coret aja ganti aja, hapus tambahi tasarahinya. Kan apapun itu rajaki dan sebagainya bisa aja dirubah Allah Ta'ala. Jadi kita jangan putus asa, minta aja, berdoa, berusaha sungguh-sungguh. Hiduplah Nabi Adam dengan tenang, dengan damai, dengan anak-anaknya. Sekali keluar dua anaknya. Maka bilanya keluar di binian saikong, lakian saikong, binian saikong, lakian saikong, sampai 20 kali beranak. Anaknya 40 asal anaknya. Cuma sayang, nah ini nang sayang seribu sayangnya. Ketika hendak dikawinakan anak pertama, anak kedua ternyata menolak. Ya kisah Qabil dan Habil. Ya kalau peraturan daripada Allah Ta'ala bahwa anak pertama Qabil lawan Iklima itu berselisih makalahan. Nang ading Habil lawan Labuza. Jadi syaratnya Qabil harus mengawini adingnya Labuza, kada boleh nang kembarannya Iklima. Sementara nang ading Habil itu harus mengawini kakaknya Iklima nang cantik dade. Nah disitulah keberatan. Harus aku nang cantik makalahan. Nah karena kami ini ngarannya anak-anak surga, ujar kita. Di dalam agama Islam jodoh, nah memilih jodoh, memilih pasangan, baik memilih bini atau memilih laki, nang paling penting adalah agamanya. Nah itulah tuntunannya. Jadi napa garang tuntunan memilih laki, tuntunan memilih bini, agamanya. Nya ada satu agama, cuma kalau kadang nggak ada salah Yahudi lah, emang nggak ada salah Yahudi gitu. Nang di dalam agamanya itu nang penting rupa, nang penting kecantikan. Ya tadi kayak si Qabil tadi tuh, nang penting aku hendak bini cantik. Ada perlu deh nang lainnya kayak apa, itu lain tuntunan di dalam agama kita. Kemudian ada lagi agama nang lain, kalau kada salah Nasrani, itu nang penting keturunan. Ada juga nang kata, jadi ada, cuma ulun kadang-kadang bisa tak salah, bisa tak paling-paling gitu. Cuma ada satu agama gitu, nang di situ kebiasaannya tadi pokoknya rupa. Tapi kayaknya ada lagi nang lain, nang penting keturunannya. Kemudian ada nang ketiga, nang penting harta. Nah kayak itu. Tapi berbeda tadi di dalam agama Islam ini nang penting, nang ingat akan bujur-bujur, nang penting agamanya. Nah, jadi biar aja rupanya tak kurang pada orang, keturunannya kada mulia kayak orang, hartanya kada banyak kayak orang, tetapi agamanya bagus, pilih nang agamanya bagus. Tapi amunnya kawat bertambah bang, bagus saja kada apa-apa, cuma bukan utama. Orangnya agamanya bagus, salagi cantik, salagi tampan pulang, kada apa-apa bagus, cuma bukan karena tampannya nang utama, itu bonus tambahan aja. Atau orangnya agamanya bagus tapi keturunan baik-baik, silahkan. Cuma nih seandainya aja ini keturunan baik-baik tapi agamanya kada tapi bagus, nah ini keturunan biasa tapi agamanya bagus, pilih nang keturunan biasa tapi agamanya bagus, karena kita nang penting agamanya. Itu pelajaran di dalam agama kita. Fazfar bizatiddin taribat yadak, itu sudah jelas daripada Nabi. Maka pilihlah nang beragama, niscaya kamu beruntung. Nah, itu aja kesimpulannya, itu tuntunan daripada Rasulullah SAW. Amannya ada nang 3 bang bonusnya, alhamdulillah. Selagi agamanya baik, rupanya bagus, sugih pulang, keturunan orang baik pulang, ayo tak kumpul. Alhamdulillah. Ini nangaran selagi baanduk, selagi besaprai. Selagi bejinguk, selagi beungkai. Jangan nang sudah agamanya kada baik, rupanya kada baik, susah pulang. Itu ngarannya selagi tambuk, selagi bangai. Penyakit Qabil.
Nah ini pulang nang perlu diketahui itu. Penyakit Qabil itu adalah hiri dengki. Nah, selain tadi salahnya mengutamakan kecantikan itu sudah salah. Pada seharusnya tadi agama, taat kepada abah itu taat kepada Allah lebih penting. Jadi kata kau menerima sudah aku bini yang paling cantik makalahan, betul ketika itu rajaki orang hiri dengki. Jadi ini sabuting juga nih pulang, jangan ada hiri dengki di dalam hati kita. Ini masalah rajaki tadi masing-masingnya rajaki jodoh dan sebagainya. Amnya sudah rajaki orang tarimalah, rajaki seorang tarimalah. Dan gitu jangan sampai. Jangan sampai kayak si Qabil ini kata kawa menerima kenyataan. Pokoknya bila inyak kada aku mati. Ini sariknya tadi mulai ketika bakorban, ada bakorban kan disyaratkan siapa nang korbannya diterima. Kaita siapa nang korbannya diterima maka inya boleh mengawini iklima. Dan ketika pemulaan protes tuh jadi masih ada keringanan lagi. Ayo punya ulun indah, ada anak ini ulun mesti kawin ini. Itu aja ujar Nabi Adam. Nah, ikam masing-masing mempersembahkan korban. Siapa yang diterima silahkan mengawini iklima. Dan ini sudah berturun artinya masih diberi kesempatan kedua itu nah, untuk mendapatkan asalnya kada ada kesempatan. Ikam kawin ini kawin lawan ini. Dan tapi ulun hendak kawin ini amun hendak itu ikam berkorban dulu menjadi diterima ada harapan nya kada kawa ini sudah habis tertutup. Sekalinya di dalam kesempatan berkorban ini malah tadi nang dipilih gandum nang kapang nang kada beisi atau nang rusak-rusak nang behulat itu nang dipersembahkan. Dan sementara si Habil itu dipilih kambing nang paling lamak nang paling bagus ini nang dipersembahkannya. Dan disitulah sudah kalau kita hendak diterima oleh Allah itu nang terbaiklah nang kita persembahkan apa aja termasuk sedekah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nang paling bagus nang terbaik itulah nang dipersembahkan. Itulah nang diterima oleh Allah. Jadi ketika diandak di tengah lapang maka nang disambar oleh api nya bahari itu tanda diterima disambar oleh api dari langit dan diangkatnya ke langit itu adalah kambingnya atau kibasnya. Kibas itu napa domba milik Habil nang diterima. Sementara gandum nang buruk-buruk tadi itu diliatakan kadada dibawa ke langit. Nah, disitulah sarik benar. Nah, sampai kenapa maka andikam nang diterima, andiku nang kada diterima. Lalu dijawab oleh si Habil, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanya saja nang diterima Allah itu dari ketakwaan. Jadi dasarnya sudah kecintaan kepada harta, hendak dapat seorang sayang di harta, tapi hendak dapat pemberian dari Allah kada kawa. Nah, lalu di situ sarik, ikam kaina ko bunuh. Nah, langsung kayak itu aja tuh maancam berhadapan, kaina ikam ko bunuh. Napa jawaban Habil? Nah, ketika diancam hendak dibunuh oleh Qabil. Di dalam Al-Quran disebutkan ujar Habil kepada kakaknya nang mengancam hendak membunuh. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilaika liaqtulak. Inni akhafullah rabbal alamin. Kalaulah engkau mengulurkan tangan untuk membunuh aku, niscaya aku tidak akan mengulurkan tanganku untuk membunuh kamu, karena aku takut kepada Allah Tuhan sekalian alam. Nah, ini jawabannya. Kadang pokoknya bila ikam hendak membunuh kulawan. Nah, kada kayak itu. Sekalinya bila ikam hendak menjulurkan tangan hendak membunuh aku tidak akan menjulurkan tangan untuk membunuh kamu. Nah, bahasa kita kayak aja. Amun ikam hendak membunuh tasarah, amun aku kada. Jadi itu pelajarannya kesan kita. Jangan belalawanan. Beratlah, pokoknya lawan bang daripada dibunuh lebih baik membunuh. Itu kada pelajaran kita. Ini pelajarannya kayak itu. Pelajarannya lah ini bukan masalah sekadar bunuh membunuh penjara polisi, bukan urusan ini, urusan neraka. Ujar Nabi, barang siapa nih orang beriman nih sama orang beriman berhadapan sama-sama hendak membunuh, tapi nya nang ini hendak membunuh si A, nang si A si B hendak membunuh si A hendak membunuh si B, sama niatnya, maka kadu nang membunuh biasanya kan nang mati saikong nih, nang selamat saikong. Cuma ujar Nabi, nang membunuh lawan nang dibunuh sama masuk neraka.
Jadi permasalahannya siapa? Jadi masalah kena nang pernah ikam belah nak membunuh aku, ikam kubunuh juga. Walaupun kena saikong jeung mate sama-sama nang terbunuh, kanang dibunuh, sama masuk neraka, itu sudah dipadahkan Nabi. Jadi kayak apa kita kada anak masuk neraka, ikam anak membunuh aku kan toko lawan, bisa sudah biar aku mati, aku nang penting anak masuk surga. Kayak itu jawabannya nang bujur, itulah jawaban si Habil tadi. Kayak itu tulah nang bujur atau nya sakadua ni mati jo buka. Melawan jangan kayak itu aja bah. Jadi kada ada istilah pokoknya aku lawan ikam ku bunuh berdahulu daripada aku mati. Nya nang membunuh lawan nang dibunuh masuk neraka. Sampai ada sahabat bertakun kayak itu, ujar sahabat, wahai Rasulullah, kalau orang membunuh masuk neraka wajar. Membunuh atau masuk neraka wajar. Ini dibunuh maka masuk neraka juga lah. Kan berdua ajar Nabi masuk neraka tadi teh. Napa jawaban Nabi bukankah ujar Nabi seandainya ada kesempatan ini hendak membunuh juga. Jadi maksudnya tuh nyak membunuh cuma inya gagal tada hulu serangan atau andinya kada kana, andi musuhnya nang kana, inya mati. Cuman niatnya hendak membunuh itulah nang menyebabkan inya masuk neraka walau ternyata inya terbunuh. Jadi kada gagampangan itu tadi tuh bakal lahir sampai bebunuhan tah neraka. Jadi pikirakan aja dulu sebelum bebunuh-bunuhan tah asa sanggup menahani neraka kadakah amunnya kada usaha bersabar-sabar sampai tadi lebih baik dibunuh orang daripada membunuh orang. Selama kita kada berniat membunuh lalu dibunuh orang, kita kelihatannya dizalim orang, tetapi sesudah itu surga aja lagi nang mahadang kita ya kalau lah. Jadi ini pelajarannya juga tuh daripada kisah Qabil dan Habil. Dan sesal nang ada nang terjadi itu disebutkan tah fa asbaha minan nadimin. Ya kalau lah penghabisannya berapa napa nang terjadi di dalam kehidupan si Qabil sesal nang berkepanjangan. Sesal bahkan penghabisannya Qabil dan bininya dan anak-anaknya itu dirubah oleh Allah jadi warik barataan. Mulai di dunia sudah dirubah Allah jadi warik, tandanya cagar jadi apa tak? Jadi penghuni neraka barataan kaina naudzubillah. Lalu kuranglah saikong tadi tuh ini kan berdua sudah nih jadi warek Qabil lawan Iklimah, sementara si Habil mati. Berarti si Labuza ini kadada pasangan dikawinakan lawan siapa? Dikawinakan lawan adingnya nang di bawah lagi. Dan seterusnya sampai akhirnya tak tinggal bibinian saikong kadada pasangannya lagi. Kan tak tinggal berapa? Tadi 40, potong 2 38. Ya kalau lah potong 1 lagi 37. Nah kayak itu. Jadi 36 sudah ada pasangan saikong kadada. Maka terakhir lahirlah anak nang ke-41 saurangan. Inilah nang mengawini kakaknya nang bibinian nang terakhir. Nang terakhir ini ngarannya Nabi, kayaknya jadi Nabi nang nomor 41 ini Nabi Sis alaihissalam. Jadi itu kisahnya tuh. Jadi Nabi Sis itu adalah anak nang ke-41 sekaligus itu anak nang menyambung tugas Nabi Adam alaihissalam menjadi nabi. Kalau di dalam kitab kita sifat 20 yang sedang kita baca ini pada pelajaran sebelumnya rukun iman yang ketiga itu disebutkan bahwa Nabi Sislah nang mendapatkan suhub. Jadi itu ada di bacaan tadahulu tuh 60 suhub yalah bagi Nabi Sis alaihissalam ya. Tetapi kalau di dalam kitab-kitab yang lain bahkan ada disebutkan sejak Nabi Adam itu sudah ada juga mendapatkan suhub. Tetapi kalau di sini Nabi Sis, jadi ya kurang lebih lah. Nang jelas Nabi Adam, Nabi Sis itu tentunya dapat petunjuk daripada Allah. Artinya dapat buku petunjuk kayak apa nang harus dikerjakan di dalam dunia, apa-apa suruhan Allah, apa-apa larangan Allah. Nang mesti dikerjakan supaya kita selamat. Imbahnya Nabi Adam meninggal ketika sudah berumur 1000 tahun. Lalu sebahagian daripada keturunan Nabi Adam nih cucu buyut sidinnya, itu masih menghormati Nabi Adam. Lalu syaitan mulai menggoda manusia. Ujar syaitan, ikang supaya masih ada rasa hormat. Jadi di sini adalah asalnya pelajarannya bujur, yaitu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu berlomba-lomba untuk berkhadam, untuk berbakti, untuk berbuat baik lawan Nabi Adam.
Jadi cara mendekatkan diri kepada Allah adalah baparak lawan kekasih Allah Nabi Adam ini. Jadi bakhadam lawan Nabi Adam, menghormati, melayani, membantu. Kayak itulah lawan Nabi Adam tuh, dengan niatan tadi baparak lawan Allah. Model kayak kita lawan guru, lawan wali-wali Allah, ya kalau lawan orang-orang saleh kita membantu, menolongi, kenapa? Dengan harapan supaya Allah sayang, karena salah satu cara baparak lawan Allah adalah baparak lawan orang nang parak. Bagus saja itu tadi. Nah, tetapi permasalahannya ketika Nabi Adam sudah wafat, disitulah syaitan membisiki lawan manusia nang kurang ilmu. Ikam kalau wayah ini kada kawa lagi beparak lawan Nabi Adam bakhadam. Coba diulah patung berbentuk Nabi Adam. Nah, kayaknya ikam sujud di situ, ikam sembah di situ, itulah cara ikam mendekatkan diri kepada Allah. Nah, lalu disitulah awal-awal syirik, yaitu menyembah patung. Nah, jadi asalnya tadi apa? Niatnya bagus, tetapi caranya salah. Karena kada sesuai lawan tuntunan Allah Subhanahu Wa Taala. Disitulah awal-awal penyembah berhala. Disitulah sudah mulai sesat manusia. Dan nangkainya makin lawas, makin sesat, makin jauh, sampai akhirnya Allah Taala mengutus Nabi nang berikutnya. Jadi insya Allah akan datang kita akan mempelajari Nabi Idris alaihissalam pulang. Jadi sampai hari ini tuntung sudah pelajaran kisah Nabi Adam. Mudah-mudahan kita banyak mendapatkan ilmu nang bermanfaat. Gasan kita pakai, gasan kita ambil pelajaran di dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك، حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تضر ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص وطلب العلم وفي نشر وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.